أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Arkani. Aijja óilde 23 tarík, 12 mac, 2025. Aijja din óilde mongolbar. Onorar muúntu Arkanor bútore duiyan ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun zibá Telegram channel asé, híbar mazé de asé aijjar taríkor mazé aijja ziyán ekkán message diyé Rohingya koumoré buzáibolla buliyaré, híyanor babote kessú hotá hoiyum buli acá gorír. Toi ar de asé Bormar bútore zibá military sorkar asé, híbaré de asé zalem sorkar buli hoiyaré de asé, hóraf manúic buli hoiyaré de asé, Yunusor torfóttun hoiyé de híyanor babote kessú hotá hoiyum. Toi aró Bangladecor de Bormar border elakar mazé de asé Mog bagi ókkolor zoriya de asé kessú Bangladecor manúic ókkolottún de asé dhor ókkol foida óigiyoi, ocánti perecani foida óigiyoi, hoódde Bangladecor estániyo manúic ókkol, híyanor babote kessú hotá hoiyum buli acá gorír. Toi aró Bangladecor muhajir refugee kemor mazé de asé Rohingya koumor fuaindóre de asé dini cíkka ókkol ar duniyabi cíkka ókkol dibálla buliyaré din bodin de asé mastor ókkole, ulamaye keram ókkole kucíc ókkol, mehénnot ókkol gorér hoiyaré duniyaré de asé zanaibálla cesta gorér de híyanor babote kessú hotá hoiyum buli acá gorír. Toi hás gorí Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun ziyán Telegram channelor mazé de asé message ekkán diyé de asé, hás gorí añárar koume fúnile beca beci faida óibo. Yíanttún dui din age de yían VDP diyé, VDP hín de asé, asól VDP hín de asé, sóiyi VDP hín hoiyaré de asé, clear gorí sáf gorí fura Rohingya koumoré buzái diyé. Híyan buzái donor maáni óilde añárar koumor bútottun kessú manúic ókkole foto wagaira ókkol loiyaré de asé, AI use goríyaré, oinno dhoilla software ókkol use gorí baade de asé duplicate banaibálla buliyaré beca beci kucíc ókkol, mehénnot ókkol goré de. Híyanor zoriya de asé Arkanor zobinottún zibá Arkan Rohingya Salvation Armyr Telegram asé, íbar mazé clear gorí rakí diyé de. Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun clear gorí sáf gorí aró buzái diyé de, ziín VDP ókkol diyé hín sóiyi VDP, asól VDP, lamba gorí aró de asé, live gorí aró de asé VDPr sáte, asól VDP re de asé Rohingya koumor muúntun tará tulí diyé. Ar de asé kessú manúic ókkole de asé híinoré foto ókkoloré AI di bananor zoriya, dhoilla dhoilla software use gorí bananor zoriya kessú kessú manúicor dilor mazé de asé sóiyi VDP ókkoloré foijjonto de asé AI di banaiyé de, na sóiyi VDP buli hoiyaré maincé dilor mazé mone goré. Hén hoiyaré de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun clear gorí zanai diyé, sáf gorí buzái diyé, ziín VDP tuillé de asé hín sóiyi VDP, hín de asé live zendilla héndilla goríyaré VDP goríyaré de asé Rohingya koumor muúntun tulí diyé, fura duniyar maincé dekí faron buliyaré. Hás gorí híyan buzáito saádde ziín niki zebá innini YouTube channel ar Facebook dhoilla dhoilla online social media mazé ham goré de asé, tará foto wagaira ókkol loiyaré de asé, VDP ókkol banaiyaré, AI use goríyaré, dhoilla dhoilla software ókkol use goríyaré de asé, ítara fake goríyaré de asé duniyar muúntu deháibolla kucíc goré. Toi ar de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun de asé din bodin VDP ókkol tulé de híinoré de asé ar kessú manúic ókkole AI di bana de hín dekánor zoriya, hín soónor zoriya, uínoróttu maincóttu biccác no lage, hén hoiyaré de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun dukkó perecani zahir goijjé de dehá zar. Hás gorí online social media mazé zebá innini ham goré de asé, hítararé ekkán onuród goríyum, AI diyaré dhoilla dhoilla software use goríyaré de asé mujahidin ókkolor VDP wagaira loiyaré de asé onora tamacá bazi no goríba buli añára acá gorí. Toi aró Bormar zobinor bútore ziín niki military ókkol asé, taráre hóraf buli hoiyaré, tará zalem buli hoiyaré de asé, Yunusor torfóttun duniyaré zanai diyé dehá zar, zendilla niki Yunus ye hoódde ziín niki zalem sorkar asé Bormar bútore híba de asé, bagi party ókkoloré hámla gorér buli hoiyaré, larái gorér buli hoiyaré din bodin de asé, awam pablik ókkoloré de asé, mout ókkol gorér, awam pablik ókkoloré de asé, gair ókkol gorér, din bodin de asé, dhoilla dhoilla zagar mazé awam pablik ókkol de asé, moredde, gailodde dehá zar, hén hoiyaré fura duniyar muúntun de asé, ziín niki zalem sorkar asé, híinoré de asé, hóraf manúic banaiyaré de asé, tulí dóijje de dehá zar. Hás gorí zibá zalem sorkar asé, híba ek dhákottún sailé beca beci hóraf de híyan asé hí, kintu de asé Rohingya koumolla buliyaré ek thaimor mazé hóraf accíl, ehónor thaimor mazé Arkanor zobinor mazé zibá niki Mog bagi zalem bagi asé, híba de asé military ttún aró hóraf óigiyoi de dehá zar. Hás gorí de asé zibá zalem sorkar ar de asé zibá zalem bagi, hítararé dafaibolla buliyaré, hítaralloi larái goríbolla buliyaré, añára Rohingya koumor bútottun kessú mujahidin party ókkol uiththé, alhamdulillah, din bodin de asé Mog bagi ókkol loiyaré, ar de asé zalem ókkol loiyaré larái gorér. Ziín zalem sorkar ókkol asé, híin de asé añárar ducmon. Ehónor thaimor mazé zibá zalem bagi asé, híin añárar ducmon. Hítararé de asé añára Rohingya koumor bútore zedún party ókkol asé, Rohingya koumor mujahidin ókkol asé, ettefak de ettehad óiyaré, Rohingya koumor azadilla, musolmanor hókolla buliyaré de asé Arkanor zobinottún mariyaré hótom gorí félaibo buli añára acá gorí. Allah pake añáre yó onoráre yó fottí zonoré maa boinindor bodol loi faribálla, Arkanor zobinot zaiyaré jihad gorí faribálla kobul gorouk. Toi aró Bangladecor de Bormar border elakar mazé ziín niki Bangladecor estániyo manúic ókkol bocobac goré de asé, kéti hola ókkol goré de asé, goru sóol ókkol fale de asé, hítarattún de asé manúic ókkolottún beca beci dhoóñr perecani ói giyé de héndilla dahá zar. Ziín niki Mog bagi aiccé 2024 or mazé, tará de asé din bodin de asé Bangladecór estaniyo manúic ókkolore de asé dómki ókkol, hítarare de asé dibolla kucíc gorér. Ziín Mog bagi ókkol asé híine fura duniyar manúicore ar Bangladecór sorkarore tará onuród gorér, ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara ainor foroloti Bangladecór estaniyo manúic ókkolólla bóliyaré becá bicí dhooror cíkar óiye hén hoiyaré hoódde dahá zar. Te hás gorí aziyar dinor mazé de asé uggúa Rohingya báiyo de asé doriyar mazé mora faiyé Mog bagir hámlar zoriya, Mog bagi faiyar gorónor zoriya Bangladecór doriyar mazé de asé bái bái cóhid ói giyé, bái híballa dua goríba, híba de asé uggúa Rohingya mozlum bái, híballa bóliyaré Allar hañsé dua goríba. Toi aró Bangladecór muhajir refuji kemor mazé hókkani ulamaye keram ókkole ar mastor ókkole Rohingya musolmanor fuaindóre de asé Islami cíkka ókkol ar duniyabi cíkka ókkol dibolla bóliyaré kucíc gorér. Zeén niki ulamaye keram ókkolor de Kuran de hádis ókkol foraibólla bóliyaré kucíc gorér, ar mastor ókkolor de asé Ingilic ókkol dhoilla dhoilla elóm ókkol foraibólla bóliyaré kucíc gorér. Añárar koumottún de asé elóm bicí zoruri hén hoiyaré kessú manúic ókkole hoódde dahá zar. Hás gorí din bodin de asé Bangladecót ar kessú hókkani ulamaye keram ókkole Arkanor zobinor mazé de asé mujahidin banaibólla bóliyaré, Arkanor zobinor mazé musolmanor hókolla bóliyaré, musolmanor azadilla bóliyaré lorái goríbolla bóli din bodin de asé Kuran hádisor dawot ókkol diyaré Arkanor zobinor mazé de asé jihad goríbolla bóliyaré becá bicí nojuwan báiyaindóre de asé dawot ókkol der. Alhamdulillah, ulamaye keram ókkolor hotábattá fúniyaré ar mujahidin ókkolore zane dile fosóndo goríyaré Arkanor zobinor mazé Allaré razi goríbolla bóliyaré, jihad goríbolla bóliyaré, musolmanor hókolla bóliyaré becá bicí báiyain ókkol toiyari loi de asé. Ar din bodin Arkanor bútore ehón foijjonto musolmanor nojuwan ókkol, musolmanor mujahidin báiyain ókkol din bodin lorái ókkol kafer ókkol loiyaré gorédde asé. Hás gorí de asé dhoilla dhoilla decór mazé ziín así, Allah pake añáre yó onoráre yó fottí zonoré Arkanor zobinor mazé musolmanor hókolla, musolmanor azadilla zebá iín lorái gorédde, jihad gorédde asé, zettór fari héttór musáda gorí faribólla kobul gorouk. Toi aró din bodin de asé Mog bagi loiyaré de asé militari kaunsil loiyaré de asé becá bicí maramari ónor zoriya Mog bagi ókkol becá bicí moredde asé. Ar de asé zibá zalem sorkar asé híbar torfóttún becá bicí moredde asé. Din bodin zalem sorkaror torfóttún ziín bagi parti ókkole kobza goijjé de zaga ókkol asé, híin de asé kobza goríbolla bóliyaré de asé hawai hámla ókkol goríyaré de asé din bodin kucíc ókkol, ar de asé din bodin de asé jaházor hámla ókkol goríbo bút badeloti hén hoiyaré hoódde dahá zar. Aij foijjonto de asé jaházor hámla no goré, jaházor hámla goríbolla bóliyaré din bodin toiyari loiyaré de asé militari kaunsilor torfóttún asé hén hoiyaré hoódde dahá zar. Hás gorí de asé tará tará din bodin de asé maramari donor zoriya mazor dormiyanor mazé becá bicí awam pablik ókkol, sibiliyan ókkol mori zargói Bormar bútore. Mog bagi zulum gorédde híinor bodola loibolla bóliyaré añárar Arkanor mazé de asé mujahidin báiyain ókkol de asé din bodin mehénnot mujaheda kurbani ókkol de asé nizor fuaindóre de asé cúk cánti no saiyóre, nizor de asé duniyabi cúk cánti no saiyóre, cúdu Allaré razi goríbolla bóliyaré Arkanor zobinor mazé jihad goríbolla bóliyaré becá bicí mujahidin báiyain de asé kúcir sáte de asé mehénnot mujaheda gorédde dahá zar. Allah pake yaki mujahidin ókkolore kamiyabi gorér, samnettún kamiyabi goríbolla bóliyaré Allar hañsé dua goríba. Toi hás gorí añár hotá eddúr, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.